Sakantikon pringnam angni Salingwa channel-ona, dakeming da·alo anga bade bade area-o, bade bade constituency-o MLA-rang cheaniko man·aha. Uarangko mesokgen aro iano bang·batan NPP cheaniko nikna gita man·amo. Anga constituency ge·prakprakniko anga biming minge sawa chea, anga uko aro party uko anga na·simangna mesokatgen, na·song list-ko da·o screen-o nikenggen. Anga bon·iko aganatna man·jaoba, jeko anga dongpa list uko anga na·simangna aganatgenne. Skanggipa Kharkutta-oni aganatgen. Kharkutta-o Rupert Momin NPP cheaha. Mendipathar-o Marthon J Sangma, iaban NPP cheaha. Resubelpara-o Timothy D Shira, iaban NPP cheaha. Songjako Dr. Mukul M Sangma, bia TMC cheaha. Bajengdobao Pongseng Sangma NPP, iaban Rongjengo Jim Sangma NPP cheaha. Williamnagaro Marcus Marak NPP cheaha. Raksamgreo Lemison D Sangma NPP cheaha. Tikrikillao Jimmy D Sangma NPP cheaha. Phulbario Abu Taher NPP cheaha. Rajabalao Dr. Mizanur Rahman ia TMC cheskaha. Selselao Arbiston Marak NPP cheaha. Dadenggreo Rupa Marak ia TMC cheangskaha. South Turao Conrad K Sangma NPP cheaha. Rongara Sijuo Rakkam A Sangma NPP cheaha. Baghmarao Kartus R Marak ian independent cheangskaha. Iarangko an·ching nikna gita man·a, bang·bata constituency-on NPP-ni cheaniko an·ching nikna gita man·a. Gimik area-on bisong cheaha. Uni gimin an·ching nikna gita man·a. Bisongni ka·dongsoe agananide, changoba gitalgipa government-ko NPP-chin rikna ine mingna miksonganiko agansoaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin NPP government-ko rikanio bisong ja·kurangko de·na gita sienga. Uni gimin anga kan·dikesa ia video-ko na·simangna ra·baia. Uni gimin je je anga list ong·ataha, na·simang ma·sina ong·na bebera·a. Uni gimin sakantikon mitelamo. Angni video kan·dikgipako nisoanina, sakantinan mitela, nama salongchina.